Palang merah Indonesia, sumber kasih umat manusia. Warisan luhur nusa dan bangsa, wujud nyata pengayom Pancasila. Gerak juangnya ke seluruh nusa, mendarmakan bakti bagi Ampera. Tunaikan tugas suci tujuan PMI di persada Bunda Pertiwi. Untuk umat manusia di seluruh dunia, PMI mengantarkan jasa. Palang merah Indonesia, sumber kasih umat manusia. Warisan luhur nusa dan bangsa, wujud nyata pengayom Pancasila. Gerak juangnya ke seluruh nusa, mendarmakan bakti bagi Ampera. Tunaikan tugas suci tujuan PMI di persada Bunda Pertiwi. Untuk umat manusia di seluruh dunia, PMI menghantarkan jasa. Agar sehat sejahtera di seluruh dunia. Palang merah Indonesia, wujud kepedulian nyata, nurani yang suci, untuk membantu menolong sesama. PMI siaga setiap waktu, berbakti dan mengabdi untuk umat manusia, agar sehat sejahtera